Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, anda ad d-nawi ɣef temlilit i d-yettilin akkagi tura deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dagi di Buxalfa, rrif n Tizi Uzzu. D timlilit n wass wis xemsa n tilɣuɣa, anda la JSK terza-d ɣur-s tarbaɛt l'ES Mustɣanem, d yiwet n terbaɛt i d-issufɣen uglan-is tineggura-yakini, ma nenna-t-id s teqbaylit, bac akken i truḥ, bien sûr, kul ma ad truḥ une équipe ar dakini, ad tebɣu ad tawi un bon résultat, u malheureusement la chance teddawar ɣur-sen acḥal d abrid, tid i d-ittruḥun, iḥerṣen mliḥ, ssawaḍen, ttampuẓin un match nul, neɣ tikwal txeṣṣer la JSK deg unnar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed. Ncallah ass-agi ur d-iḍer ara waya, imi déjà aḥric amezwaru ifuk s yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK. D iswi i d-yewwi Ṣar neɣ Meḥyus, ur iban ara mliḥ, axaṭer di tama n la JSK tanunsit belli d Meḥyus i d-yewwin iswi-yakini amezwaru. Ma d les commentateurs n la télévision n Lezzayer nnan-d belli d Ṣar i t-id-yewwin. Amek i d-yella waya, ad d-nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ. D acu kan, tura ad d-nebdu, bien sûr, anwa i d-yekkan deg uḥric amezwaru, i d-yekkan d Ḥadid, Mwali, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Bada, Ṣar, Merɣem, Leḥmari, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-ixeyyer, donc, Zimbauer, Joseph Zimbauer, d wiki i d-ixeyyer bac ad d-ikin deg uḥric amezwaru, d wid i yuraren contre Bibiani Gold Stars dihin di Accra, di Lɣana. Donc yexdem on change pas d'équipe qui gagne. Donc, voilà, c'est le principe i yeǧǧa, amek i s-qqaren, le Zimbauer. Timlilit tettkemmil, attan deg uḥric wis sin, anda tewweḍ akkagi tura, a wen-id-awiɣ, llan wid, balak, di dqiqa tis 75, dqiqa tis 75, la JSK mazal-itt terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Aṭas les occasions i d-yeḍran, aṭas, vraiment des occasions en or, yiwet gar-asent, un défenseur Mustɣanem yerra-d abalun di les bois s uqerruy-is, alors que c'est un tir puissant n Bulḥi, ur yezmir ad t-id-yeṭṭef. Yerra-t-id s uqerruy-is, imi ihedder Zimbauer ɣef la chance, ɣef zzher, icebba-d Rebbi, tewweḍ-d effectivement, yella zzher deg wayakini, ur ssawḍen ara ad d-awin iswi wis sin. Mazal tettkemmil temlilit, dqiqa tis 76, donc, la JSK yiwen yiswi, l'ES Mustɣanem ulac. D acu ad d-nini, timlilit bien disputée, la JSK tetturar, ça va, txeddem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ, bac ad tawi, il y a vraiment des ratages. Mesɛudi tura, Mesɛudi, les bois vides, les bois vides, yessufeɣ-itt nnig, à 2 mètres, à 1 mètre. Amar ad ruḥeɣ ar din, tid-qissa, 1 mètre, 1 mètre, les bois, iga-s ad t-yewwet ar daxel, vide, ulac wa t-id-iqarɛen, yewwet-itt nnig la barre transversale. Inwet-iyi-d amek ara terbeḥ la JSK s les joueurs ara ixeddmen les fautes, akka am tikini, la précipitation, neɣ semmit-as d acu ara tsemmim. Tura i d-teḍra l'action akini, wellah lɛaḍim, ad testeɛǧbeḍ. Ad testeɛǧbeḍ amek rraṭaj akka am akini. C'est incroyable. Les bois zdat-s, vide, iga-s ad iwet abalun ar daxel, iwet-it sennig la barre transversale. Wagi tura c'est un attaquant n la JSK. Donc, acu awen-id-iniɣ? Ncallah kan yeqqim 1-0 yakini, ad tawi les 3 points la JSK. En attendant, Zimbabwe ad d-yaf lḥel i les ratages akini, xaṭer ma ttṛatin akkagi, wamara ad leɛben. Hadi hiya. Plus diɣen, nekkni nessen la JSK, le jeu agressif ur ilaq ara ad yili. Un jeu, engagement physique, maɛlic, mais agressif, mačči d le genre n wurar n la JSK. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s ttawil n Viber ar 07 72 88 88. Llan wid i d-yewwin awal akkagi di le Top Chat, Yeɛla Seklawi, donc, ameddakel n tedwilt-nneɣ. Lɛeslama-k, Mass Seklawi. D acu i d-nniɣ, pour partager la vidéo. J'espère ttɛeddayen ṣṣut akken i ntaha. L'arbitre, tura ad wen-id-awiɣ akk anwi d l'arbitre-nni, bien sûr, ad ten-id-nawi. Donc, newwi-d awal ɣef le public, le public yeqwa cwiya, ɛla ḥsab les commentateurs n la télévision, ak qqaren 20 000, ur ččur ara mliḥ le stade, 20 000 les supporters n la JSK merra, axaṭer teẓram ur ttdiplasin ara les supporters, les équipes adverses. Donc, voilà, donc, 20 000 les supporters i yellan. Acu ad d-nini? Zimbabwe, donc, première constatation, Zimbabwe, ttwaliɣ une action akka tura la télévision, c'est pour ça, smeḥmet-iyi. Donc, Zimbabwe yeǧǧa l'équipe i yellan, i yuraren contre Bibiani, kif kif akken ma llan, akken d-fkan la liste contre Bibiani, i d-yella tikkelt-akini. Donc, on change pas d'équipe i yellan, c'est une bonne chose. D acu nniḍen, ad d-nini kan le but i d-yewwi, donc, Sarr, nekkni nwala-t d Sarr. Mais llan wid i k-yennan le but akini d Meḥyus i t-id-yewwin. La JSK di la page Facebook-ines tekteb-d belli d Meḥyus i d-yewwin le but akini. Donc, JSK tekteb-d belli d Meḥyus i d-yewwin le but, ma d la télévision algérienne tekteb-d belli d Sarr. Amek i d-tella l'action? Meḥyus yessuṭi mliḥ, yessuṭi akken yetlaqa, ad t-id-twalim dakini. Donc, yessuṭi mliḥ, hata, ruḥ-iyi. Ayen akka tettruḥ. Ayen akka tettruḥ. Voilà. Hata anda yessuṭi, la photo i d-tefka ɣer la JSK. Meḥyus il saute plus haut que tous, yettiri s uqerruy-is, iruḥ ubalun ar daxel les bois, meɛna d Sarr i t-ikemmlen. D Sarr i ikemmlen abalun s uqerruy-is. Donc, logiquement, d Sarr i d-yewwin iswi-akini, akken nezmer kan ad t-id-nini. Atan dihina, il y a tura akkagi une action n Mustɣanem, ils sont dangereux, hein. Mais Ḥadid, ça va, yettdafaɛ mliḥ ɣef la cage-ines. Voilà. Donc, voilà, les arbitres, le public nniɣ-awen 20 000, les arbitres d wikini, d Ben Yeḥya, Ben Yeḥya i d l'arbitre, yettɛawan-it Buzid akked Ḥaǧ Yeḥya. D wikini i les arbitres, donc, surfet-iyi. Ad ssaliɣ, axaṭer sur le plan technique, sur le plan technique, il faut trimer cwiya. Voilà. Voilà, voilà. Les arbitres, donc, voilà. Ben Yeḥya, Buzid, Ḥaǧ Yeḥya, les assistants-ines, le quatrième Chawbi, la VAR Zdahar, l'assistant-ines Rezqa. Donc, le but akka wen-d-nniɣ, c'est Sarr neɣ Meḥyus. Mbeɛd ad d-ibin amek. Donc, timlilit tettili-d deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini, di Tizi Uzzu, rrif n Buxalfa. Voilà. Mbeɛd ad nawi ɣef les matchs n la journée-akini. Jusqu'à présent, donc, les matchs i iɛeddan la cinquième journée, d le PAC texdem yiwen yiswi, l'Olympique Meqbu terbeḥ à l'extérieur 2-1, l'USM Xancla, l'USBA 1-1, JS Saoura, l'USMA 1-0 pour la JS Saoura. Ḥadid, atan yessuḍ une action, dihina. MCB 1, CRB 1, CC 2, l'ASO 2, MD Lwisat irebḥen 3 iswiyen ɣer ulac zdat l'ES Sétif. Ur ẓriɣ yettili-d yir ṣṣut, akka yetteffeɣ-d yir ṣṣut, ur ẓriɣ acu. Sidi, atan lqaɛet. Voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, c'est le match, pour le moment, il est équilibré, ula d ṣṣḥab n l'ES Mustɣanem xeddmen lmeǧhud-nsen. Atan tura ad d-kecmen deux joueurs n la JSK, deux remplaçants, ara d-yessekcem, est-ce que d aḍeggeɛ n lweqt neɣ ur neẓri, est-ce que c'est une technique uḍeggeɛ n lweqt i ixeddem Zimbabwe neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Donc nettraǧu ad nwali d acu-t, voilà. D acu-t waki, d acu-t waki. Ad nwali di la page Facebook n la JSK ttawin-d d acu i yellan, anwa yeffɣen. Yeffeɣ Merɣan, yekcem-d, anwa i d-ikecmen? Tictic waqila i d-ikecmen. Voilà. Déjà, uqbel aya, yella wi d-ikecmen nniḍen. Voilà, yekcem-d Neccaṭ deg umkan n Ḥamidi di dqiqa tis 85. Neccaṭ yekcem-d deg umkan n Ḥamidi. Akken diɣen i d-yekcem Axrib deg umkan n Leḥmiri, Buǧemɛa deg umkan n Bada. Voilà. Budbuz yekcem-d deg umkan n Meḥyus di dqiqa tis 58. Donc, rebɛa les joueurs i d-ikecmen sɣur la JSK. Budbuz deg umkan n Meḥyus di dqiqa tis 58. Umbeɛd sin ɣer-s yekcem-d dqiqa tis 75, yekcem-d Axrib deg umkan n Leḥmiri, Buǧemɛa deg umkan n Badar. Badar, mi yewwi un avertissement, un deuxième avertissement, yesɛa akka tura. Yekcem-d umbeɛd dqiqa tis 85, Neccaṭ akked Ḥamidi. Voilà d acu ara d-nini pour le moment, la rencontre ar wanda i tetteddu. Surfet-iyi-d, ban directement l'image. Ma tebɣam ad ten-id-ɛiwdeɣ, wi d-ikecmen, yekcem-d qbel Budbuz deg umkan n Meḥyus di dqiqa tis 58. Sin ɣer-s yekcem-d Buǧemɛa deg umkan n Bada akked Lexrib, Axrib deg umkan n Leḥmari di dqiqa tis 75. Sin ɣer-s yekcem-d di taggara n dqiqa tis 85, Neccaṭ deg umkan n Ḥamidi. La JSK tura ad tesɛu kan yiwen ujewwir i tezmer ad t-id-tessekcem en cas blessé yiwen neɣ kac ḥaǧa. Donc ilaq ad as-ǧǧen bac ad walin d acu i zemren, anwi zemren ad t-id-skecmen. Il faut attendre, donc anwi d-yennan, yeɛna Sekrawi yenna-d il y a un peu de parasite, wala ma ẓriɣ acuɣer, ur ẓriɣ ara acuɣer. Pourtant, ṣṣut qeɛdeɣ tineggura-yakini, yetteddu akken iwata. Surfet-iyi kan, balak d wakini. Oui. Voilà. Tura, normalement, iruḥ. Ha? Ay ɛla. Ini-yi-d kan ma ibedd, ma ṣṣut iqeɛɛed tura akkagi. Normalement iqeɛɛed. Ma ur ɣliṭeɣ ara, normalement iqeɛɛed ṣṣut akkagi. Ini-yi-d ma yella il y a un problème, ini-yi-d. Donc voilà, timlilit tetteddu, ad tetteddu, c'est une attaque n la JSK actuellement. Donc, di dqiqa, d acu ad d-nini? Di dqiqa tis 88. Am d-issawlen. Yettṣunu tiswiɛin. Il y a quelque chose qui cloche. Il y a quelque chose qui cloche. I ṣṣut akini. Tura yekkes akkagi. Cebba-d Rebbi, il y a quelque chose qui cloche, ṣṣut akini. Regliɣ-t, regliɣ-t, am ɛyiɣ. Lqaɛda. Akkagi. Normalement, iqeɛɛed ṣṣut akkagi. Surfet-iyi, chaque fois iḍerru-d le problème parce que c'est un équipement d aqdim, Allah ɣaleb, nessi ad naméliorer, mais yettili daymen uɣbel akini n ṣṣut akini. Ayɣer, Allah, je n'arrive pas à comprendre. Pourtant, ɛawdeɣ uɣeɣ des équipements akkagi bac ad d-yettbin. Yettili-d uɣbel akini, surfet-iyi. Chaque fois, nessi ad t-nqeɛɛed. Voilà, ha-t-an ihi tettkemmil temlilit, qrib ad tfak, yeɛni, honnêtement, dqiqa tis 90 plus, acḥal yerna, 5, 5, surfet-iyi, fehmeɣ tura ansa d-yekka lhem. Fehmeɣ. Ami tura fehmeɣ, d amikru nniḍen i d-iqerben, du parasite. Tura akkagi, normalement, ur yettili ara le parasite tura. Ad yili ciṭuḥ ucufu, parce que pour augmenter le son, xedmeɣ-as ayennat. Attan 92 dqayeq timlilit. Donc, qrib ad tfak. Yerna 5 les minutes, yerna l'arbitre. Espérons que, attan même la connexion commence à faire ayennat. La